Kommunalbestyrelsimut qinersinissamut atatillugu raatiukkut TV-kkullu toqqaannartumik Qaqortuminngaanniit aallakaatitsinissatsinnut naalaarluarisi isiginnaarluarisilu. Ualeq manna ima ingerlariaaseqassaagut, tassa minutsit 45 pingasoriarluta qineqqusaartitsissaagut, taakkulu unillatsiartassuugut akornanni 10 minutsit, minutsit 10. Tassanilu qineqqusaartut paarlaanissaminnut periarfissaqassapput. Qineqqusaartut maani peqataanissassinnut apeqquteqartussanullu qilanaarpugut. Qineqqusaartitsinermi erseqqissaassutigissavavut, tassa ileqqorissaarnissaq pingaartilluinnaratsigu meeqqat inuusuttuaqqallu maaneeqataammata. Isiginnaarluarisi. Partiit tamarmik immikkut sivisunerpaamik minutsimik marlunnik akinissaminnut, minutsinik marlunnik akinissaminnut periarfissaqartassapput. Qaangerneqaraangat tullianut ingerlaqqittassaagut, tassa taanna ingerlariaasissarput. Taamaaliornikkut partiit tamarmik assigiimmik periarfissaqarnissaat anguniarneqarmat. Partiit tamarmik immikkut ilisaritinnissaminnut minutsimik ataatsimik maanna periarfissaqarput. Makitsinerlu malillugu tassa talerpiata tungaani aallartissaagut, siulliussapput Naleraq, takanna. Qujanaq. Aggu Bentsenimik ateqarpunga, Alluitsumi 1959 inunngorpunga. Naleraq tunuliaqutaralugu sassarpunga maani Kujataani kommunimut. Isumaqarama Kujataani politikkikkut Naleraq aamma pisariaqartitsisoq. Nunaqarfiit piorsarfigalugit, saliffiit aalisakkat aalisakkeriviit piorsarlugit, illoqarfinni nunaqarfinnilu ilisarnaatit illut pisoqqat qusassartuartarnissaat, aqqusinernik soorunami aamma iluarsartuartarnissaat, ikuallaaviit nunaqarfinni atuutileqqinnissaat, anartarfiit imaartakkat ullutsinni naleqqussarneqartuartarnissaat, utoqqaat inaanni ullutsinni naleqqussarlugit utoqqaallu sulisussaaruttarnerani ilaqutaasut sulisinnaalersitasarnissaat pisariaqassappat atuutilertinnissaa. Pisariaqarpoq. Naleraq, qujanaq, minutsi qaangiuppoq. Tassa Aggu Bentsen Naleqqaminngaanniit, taava tulliupput Siumut, takanna. Qujanaq. Asasakka qinersisartut. Tamassilu maani isiginnaarfimmi tikilluaritsi. Kommune Kujalleqmi sassaqqippugut sapiunnata nukissaqarluarlutalu. Uagut sullisigissaarput inuiaat nukittuut politikkimi inuit peqqissut. Naleqarneq taamatullu nunap uummateqarfipput nuiseqqissaarput inuit assaat ulapittut. Ataatsimoorneq ikioqatigiinneq pisariaqarluinnarpoq, akiugassaqaqaagut massakkut kommunimi maani. Akiugassagut taakkuussanngillat partiit, akiugassagullu taakkuussapput inuiaqatigiit ajornartorsiutigut. Taamaammat kaammattuiumavugut nunami suleqataagit aatsaammi sulinikkut anersaap alliartortissavaatit ajugaasunngortillutit. Suleqatigiinnikkut nuna ataatsimut kivitsigu inunnut ersarissumik politikki, meerartatsinnut politikki, tassa kalaallit oqaasii politikki, tassa Siumut nukiuvugut, nukiuniaritsi. Tassalu Maria Nielsen Siumuminngaanniit, taava tulliupput Atassut, takanna. Qujanaq, tusarnaartut tamassi tikilluaritsi. Atassumminngaanniit neriorsuutarpassuarnik neriorsuissanngilagut, kisianni amigaatigisorisagut eqqarsaatigalugu Kommune Kujalleq siunnersortinik amigaateqarpoq. Eqqarsaatigalugit soorlu sulisartut suliffinnik aallartitsiniartarisit imaluunniit suliffiit Ajornartorsiortut ingerlalertuuttut paasimasaqarluartunik siunnersortinik peqalernissaa anguniarsarisassaat ilagivaat. Taavalu aamma eqqaanngitsoorsinnaanngilakka meeqqat aamma taakku meeqqat ilaqutariit siunnersortinik aamma peqalernissaat una anguniarlugu soorlu imaattoq. Nunaqarfinninngaanniit allaninngaanniit nuuttaasarnerat taanna meeqqamut aappaattut artornartorujussuusoq pasippoq, tamakku iluarsiniartariaqarpoq. Atassut qujanaq, minutsit qaangiuppoq. Tassa Jens Georg Adolfsen. Tulliupput Inuit Ataqatigiit, minutsit aallartipput, takanna. Qujanaq. Asasagut qinersisartut, Inuit Ataqatigiit aaqqissuusseqqinnerput nangillugu suliarissavarput. Suliat maannamut imaannaanngissimaqaat, taamaattorlu nuannaarutigivarput angusarisimasatsinnut partiit akimorlugit ataatsimoorluta aalajangigassanik suleqatigiissinnaasaratta. Sulili suliassaqaqaagut, saaffiginnittarfeqarnermi, isumaginninnermi, sunngifilerinermi, kulturilerinermi, meeqqeriveqarnermi, atuarfeqarnermi, inuussutissarsiortunut sinaakkusiinermi, teknikkeqarnermi, avatangiisilerinermi, sulisinnaanngorsaanermi, nunaqarfinnut sullissinermi, sulisugissaanermi, minnerunngitsumik aningaasaqarnikkut pitsaanermik inissisimalernissatsinnut. Taamaattumik partiit peqatiseraasi suleqatigiilluarnissatsinnut. Ataqqinartut qinersisartoq apriilip aallaqqaataani qinersiartorluarisi. Inuit Ataqatigiit saqqummiilaareermata tulliupput Qulleq, takanna. Qujanaq. Qullermiit uagut oqariartuutigerusupparput. Qulleq pilersinneqarpoq tunngavilerneqarlunilu nunatsinni innuttaasut najugaqavissut sutigut tamatigut nammineq nunamini salliutinneqartariaqarmata. Qulleq suliniarpoq inuiaqatigiit kalaallit aningaasarsiornikkut, aalisarnikkut, inuussutissarsiornikkut, suliffeqarnikkullu nammineq nunamini salliutinneqarlutik sullinneqarnissaat, ineriartortinneqarnissaallu anguniarlugu. Nunami ataatsimoortumik suliffeqarfissuit Totalentreprise A/S kisimik suliakkersorneqaraluttuinnarnerat akuerinagu suliffeqarfiit minnerit ataasiinnarmik aallaavillit fagenpresit atoqqilernissaat siunnersuutigivarput. Taavalu nalunngilarput Kujataani ajornartorsiutigivarput fabrikkeqarneq pingaartumik raajaleriffimmi tunngatillugu nunaqarfiit tunitsivii materiaartinneqarnikuupput. Kivitsisinnaasut Kujataani amigaatigivarput, taamaattumik inerisaqqinnissaat taakkua Qullerminngaanniit sakkortuumik suliniutigissallugu sassarpugut. Qinerserluarisi. Minutsini ataasiakkaarinitsinni kingulliussapput Demokraatit, takanna. Qujanaq. Kommunitsinni ineriartorusuttut killilersorneqarnerat tamaanga killeqartariaqarpoq. Kommunerput peqatigiilluta illit uangalu inerisaqqissavarput. Kommune Kujallermi assakaasoq Demokraatini ingerlaartileriigarput unitsitassaajunnaalerluni aallarnikuuvoq. Tulluusimaarutigalugu oqaatigissavara Demokraatinit 13-iulluta sassaratta piginnaasat assigiinngitsut peqatigalugit tassanilu nunaqarfittatsinnit, savaateqarfittatsinnik, illoqarfittatsinniillu peqataaffigineqarpoq. Unammilligassat suusut ilisimaarivagut. Sumiginnaanermi qinigaaffiup siuliani aningaasanik kisimi inissisimanngimmat. Meeqqat, utoqqaat inuussutissarsiortullu aamma sumiginnarneqarput. Tamanna Demokraatininngaanniit allanngortissavarput iliuuseqarfigalugulu. Kommunitsinni kikkut tamarmik pisariaqartippagut apriilip aallaqqaataani Demokraatit eqqaamagisigit. Qujanaq. Demokraatit kingulliullutik minutsimi ataatsimik periarfissinneqareermata taava maanna Messengerikkut apeqquteqartoq siulleq tikissinnaanngorparput, partiinullu qujavugut, minutsimi ataatsimik taamatut oqariartuutitik annimmatigit. Maanna Messengerikkut apeqquteqartoq siulleq takussavarput. Arnannguaq Petersenimik ateqarpunga, Narsaminngaanneerlungalu. Aperinerusussinnaavarsi Kujataani Kommune Kujallermi kisitsisit takutippaat Narsami suliffissaaleqisut amerlanerujussuusut Kujataani allanut naleqqiullugu Narsami Nanortalimmi Qaqortumilu. Suut suliffiit, suliffeqarfissuit pilersissinnaavisigit Narsami aammalu sulisinnaasortagut qanoq isillusi sulisinnaanngorsassaavisigit? Qujanaq. Arnannguaq Petersen, tassa Narsaminngaanniit Messengerikkut taama apeqquteqareermat. Partiinut tassuugu aperissaagut, apeqqutaa ingerlateqqissavarput. Uani kisitsisit naatsorsueqqissaartarfimmiittut eqqarsaatigalugu tassa Nunatta Naatsorsueqqissaartarfianinngaanneersut februarimi qaammat kingulleq 2025-mi kommunit tamaat isigalugu 301-it tassa suliffissaaleqisutut allanneqarsimapput. Maannakkut partiinut apeqqutaa Arnannguup ilaatigut suliffissaaleqineq pillugu kiisalu aamma suliffeqarfissuinnguup suut aallartisarneqarsinnaanersut eqqarsaatersuutisi tusarusukkai. Kikkut siulliullutik oqaaseqarusussanerpat. Naleraq takanna. Qujanaq. Arnannguup apeqqutinnut. Naleqqami anguniarparput soorlu aallarniamut oqaaserigisara nunaqarfiit taavalu aatsaakkerivinnik saliffinnik pilersitsiartornissaa uumarteqqillugit tamakku. Narsami Alluitsup raajaleriffiit ammaqqillugit. Tassa suliffiit taakku aallarteqqissapput. Nunaqarfinni taakkunani raajaleriffiit ingerlagaangata inuit tamarmik nunatsinni aamma Kujataani ajornartorsiutaaruttarput. Qanga tamakkua atinngikkallarmata socialit, maannakkut socialit taasarpaat, aasakkerivit atorneqarallarmata socialit naluarput taamani. Qujanaq. Naleqqaminngaanniit taama akissuteqartoqareermat qujavugut, tulliulluni nappaapput Qulleq takanna. Qujanaq, tamatumunnga kukkunanga. Imaattoq, usikuluutigiinnavipparput Qullerminngaanniit. Kujataani suliffinnik amigaateqarpugut annertoorujussuarmik. Taamaattumiguna 2015-iminngaanniit 23 naaneranut Narsaannarmi naatsorsueqqissaartarfiit kisitsisaataa aallaavigalugit inuit 800-ungajaamiit nuunnikuupput suliffissaqannginnertik aallaavigalugu. Taamanikkut raajaleriffeqarallarmat inuit 70 sinnerlugit døgni kaajallallugu sulisarnikuupput. Raajat ukiumut 8000 ton sinnerlugu tulaassorneqarnikuupput, taavalu Alluitsup Paani Fantasip ilanngullugu 14.000 tonsit tulaassorneqartarnikuullutik. Taamaattumiguna uagut ilungersuutigigipput Kujataata ineriartoqqinnissaa pillugu, tamakkua immamiimmata aningaasat suliffissat. Taamaattumik nunaqarfiit aamma taarusuppakka, nunaqarfimmi aamma aalisakkerivimmi maseraartinneqarnikuupput. Taamaattumik ila nunaqarfinninngaanniit tunisassiat 70 procentii nunaqarfimminngaanniit aallaavillutik uterteqqinneqartariaqarput, aningaasarsiorneq nunatsinni pinngitsoorsinnaannginnassigit. Qujanaq. Aap, tassa apeqqutigilaaraluarpara qanoq uterteqqinneqarsinnaanersut taakkua suliffeqarfiusinnaasut. Nappaasoqarpa allamik takusaqannginnama, aajikkua Siumuminngaanniit takanna. Uagut apeqqut avissavarput Arnarsilu. Yes, apeqquteqartumik qujanaq, ersarik aamma. Nuna uummateqarfipput taannaavoq. Sunarpassuit puigulaffiat, perpassuarnik, perpassuarnik ulikkaarpugut, taanna atorluartariaqarparput. Kisianni eqqiviaqqissaarput 301 suliffissaaleqisimapput. Nutaaliorsinnaaneq maani Kujataani pilertariaqarpoq. Nunaateqarneq inuussutissarsiutillu allarpassuit. Soorlu ima issanngilagut aalisarneq kisiat Narsami issooq, Nanortalimmi issooq. Allarpassuit pillit qimmit nerukkaatissaannik amigaateqalerutta Danmarkimi pisiniartarpugut. Sooq eqalugaarsiuk tassaniisinnaanngila, sooq Igaliku qeqqualerisinnaanngila, immikkut avilluta nutaamik eqqarsarneq piunissaa uanga kissaatigilluinnarpara. Nangillugu, aap, qujanaq Arnannguaq Petersen apeqquteqartoq, tassa ilumoorpoq Narsaq suliffissaaleqiffiusunik annertunerpaamik ilaavoq. Tassa suliffiit eqqartoraangatsigit soorunami namminersortut inuussutissarsiutillit aamma pisortat suliffeqarfiutaat eqqartortarpagut. Taakkua maannakkut nikingasorujussuarmik inissisimalersimanerat maani Kujataani, tassa taannaavoq Kujataani aaqqinniagassarput. Namminersorlutik inuussutissarsiutillit taamaasillutillu aamma suliffissanik pilersitsisut annertusarsinnaanerat qaffassarsinnaavarput suli pisortat suliffeqarfiit eqiterullutik nunatta qeqqanut katersuunneqarsimasut sinerissamut kommuninullu allanut taamaasillutik sianeqarnerisigut suliffissanik nutaanik maani Kujallermi aamma pilersitsisinnaammata. Isumaqarpunga taanna suliassaq pilerinartuusoq kommunalbestyrelsinngortussallu nutaap suliassaa tassaasariaqarpoq pisortat suliffeqarfiit eqiterakkaluttuinnartut nunatta qeqqani, nunatta sineriaannut aamma sianeqarlutik taakkua suliffissanik nutaanik pilersitsissasut. Qujan. Siumuminngaanniit qujanaq, taava tulliullutik nappaapput aajuna, Inuit Ataqatigiit. Aana, Atassut utoqqatserpunga. Ja, uanga isumaqarpunga, suliffissaqartitsineq ajornartorsiutaarujussuusoq maani isiginnaarparput, niuertarfinni tamaavimmik kalaallit oqaluttuut allanngulaarnikuupput, allamiigamik. Ullut tamaasa suliartortut, akissarsiffigigaluarpat, suugaluarpat. Ataaseq paasisariaqalerparput. Ajornartorsiuteqarpugut aanngaarniitsumik annertoorujorujussuarmik. Illit peqataasussaavutit. Illit peqataasussaavutit tamanna pinngitsoornissaanut. Nunarput nappatigivaatit, siunissarput meeraapput, ullut tamaasa innartarput immaqa annilaangallutit, atornerluisut taamani, annertoorujussuarmik amigaateqarneq 10 procentiivoq. Taama annertutiginnginnissaanni sinaakkutsinnut sanasissaavoq kommunerput. Kommunerput atorluaqqinngissaanissaq puigorsimaneraanni nalivara. Kisianni suliassarujorujussuarmik suliassaqarpugut uku isertissat nuersaalaaginnarnavianngillat suliffimminnik. Qujanaq. Atassumminngaanniit Heidi Møller, qujanaq. Taava maannakkut tulliupput Inuit Ataqatigiit, takanna. Ja, qujanaq. Lars-Erik Henningsen Kielsenimik ateqarpunga. Apeqqummullu qujanaq taamaattumut, aap, ilumoorpoq Narsaq taama inissisimanera. Kisianni Narsaq namminermi atiat paasisinnaareerparput Narsaaseq. Taamaattumik nunalerinikkut aamma tassuunaatigut kommunimi siuarsaaqqittariaqarpugut. Takuarput ila ukiuni kingullerni amerlasoorpassuarni inerititaqarluni aamma Narsaq ingerlasoq ilaatigut banaaninik naatitsinermik misilittagaqarfigineqarlutik. Tamakkua inerisaqqinneqartariaqarput suliffissamik ataavartumik pilersitsissagit kommunimi. Tullertut Neqi A/S aamma ukiut kaajallallugu suliaqarsinnaaneranut isumaqatigiissusiortariaqarpugut Namminersorlutik Oqartussani. Tamannalu uagut piumassuseqarfigalugu suliarissavarput Inuit Ataqatigiinni. Savaateqarneq, uumasuuteqarneq allallu aamma suli periarfissaavoq Narsami. Taakkua kommuniminngaanniit ukkatarinissaat piumassuseqarluta ataatsimoorullugu partiit ukua tamarmik peqatigalugit aamma suliarinissaannut piareersimaqqissaarpugut. Qujanaq. Aappi, tassa Lars, qanormaa, Sadik, aap, Kielsen. Qujanaq. Uani uunga apeqqummut kingulliullutik akisussat tassaapput Demokraatit. Takanna. Arnannguaq qujanaq apeqqutinnut. Uagut Demokraatininngaanniit namminersortut tapersersorsuarparput aamma siunissami sinaakkutissaat takorluukatsinnik neriuppunga pilersitsiumaartut. Taamaammat Narsami eqqarsaatigitsigit inuusuttorpassuupput suliffissaaleqisut. Aamma inuusuttorpassuit Narsami atorluassagitsigit soorlu namminersortoqaqaaq immamut sullitsinik. Aamma pikkorissaanerit atorluarlugit kujatitsinni angallanneq ajornarseruttorfiani tamakku atorluarlugit imminut pilersorsinnaavugut angallassilluta ininni. Taamaammat aamma Neqi A/S immikkut sammineqarnerusariaqarpoq, savaatileqarfeqarpugut, nunaatileqarfeqarpugut, taakku atorluarnerusariaqarparput aamma. Soorlu imminut pilersorneq aallartisassagitsigit kartoffilerpakuluit, qassit tonserpakuluit iginnikuuagut. Naammanngerujussuarpoq. Taamaammat kusanarnerusumik Neqi A/S sinaakkusersorneqartariaqarpoq pitsaanerusumillu ilusilersorlugu siunissamut takunerusumut eqqarsaatigigaanni uagut Kalaallit Kujataaniittugut suliffissanik pilersitsissagaluarpugut. Qujanaq. Demokraatit Arnannguaq Petersenip Narsaminngaanniit apeqquteqaa, taanna kingulliullutik akipput. Maannakkut tassa apeqquteqartussat piareeqqammat, Jooru takanna. Ja, maani inersuarminngaanniit una tassa suliffissaaleqineq taanna apeqqutigineqaramat massakkut sulisussaaleqisarneq aamma apeqqutigineqarusuppoq. Karin Kielsen, aajuna aperinissanni takanna. Ja, qujanaq. Meeqqerimmi suliffissaaleqineq qanoq iliuuseqarfiginiarpisiuk? Taanna apeqqutiga. Neriuppunga imaattorumaartut. Qujanaq. Meeqqerivinni sulisussaaleqineq qanoq aaqqiiviginiarneqassamaarnersoq apeqqutigineqarmat apeqqut ersarissuppilussuaq. Siulliulluunniit nappaavoq Atassut. Ja, uanga Atassumminngaanniit isumaqarpugut inik qitiutillugu sulissagutta, uanga iseritta suliassarput unaaqaarvoq. Sulisunngorsagniarneq, oqareerluta siullermik taava eqqarsartariaatimik innarloqqasut amerlaqimmata taakku inisseqqaartariaqarput. Ilaqutariinni eqqissisimaneq piorsaqqaartariaqarpoq aatsaat suliffimmi eqqartulersitsinnata. Tassami ullut marluinnaat sulisitsisinnaanngilagut ullut pingajussaanni napparsimalluta, arlaannik ersissuteqarluta. Taakku unittariaqarput, taakku siunissatsinni ukiut qulit pilersaaruteqarnitsinni uagut Atassumminngaanniit ima siunnersuutigerusupparput, aamma sulissutigerusupparput, immikkut matoqqaseq ammaserlu psykiatri maani Kommune Kujallermi qanormaanna pilersinneqartariaqartoq amerlavallaarujorujussuarput napparsimasut, taavalu misigerrapput suliffissaq uani eqqartorparput. Suliffissaq illuatungaani saatillugu allamik tigusisartut, taava amerlatsikkiartorlutik sulisinnaanngitsut. Oqareertigaana suliffissat ataavartumik pissagaanni, ullut pingasuinnaat akissarsiffimmi tungaanut suligaanni, amigarpoq. Iluarsaatissavarput tamanna uagut iseritta. Atassumminngaanniit Heidi Møller, qujanaq, kikkut tulliullutik nappaanerpat. Siumuminngaanniit takanna. Aap, apeqqut akineqarnissaa avilluta isumagissavarput, kisianni siullertut nuannaarutigisinnaasatsinnik ilaa massakkut tamatta nalunngilarput kommunimi aningaasatigut killiffipput qanoq ilungersunartigisoq. Aamma soorunami taassuma kingunerisaanik sipaarniutissat assigiinngitsorpassuit taakkua maannakkut qinigaaffimmi qaangiutilersumik taakkua assigiinngitsut taakku inississornikuuagut. Kisianni ataatsimoorfipput isumaqarpunga aamma eqqaasallugu pingaaruteqartoq, tassalu meeqqanut tunngasinnaasut tamarmik immikkut sipaarniarnermi eqqornerlunneqannginnissaa taanna qulakkiissagipput, tamatta ataatsimoorfigigatsigit, taanna isumaqarpunga aamma siullertut eqqaasallugu pingaaruteqartoq. Takusinnaasassutut Kamma Bamse ilagivarput. Meeqqanik politikki maani ersernerluppallaarujussuartut akuerinnginnatsigit. Akuerinnginnatsigit sulisut sipaarniutaammata. Kusagiivinnginnatsigit. Meeqqat sipaarniarfigineqassanngillat, meeqqat uummateqarfigivagut. Massakkut ima suliffimmi ajorluinnartumik atugaqarpugut. Asaasussanik sipaarniarput. Aammalu kaffinilluunniit tunisisoqarneq ajorpoq. Ullaakkersiutinik qaqutigorujussuaq tunniussisarnikuugaluit atorneerupput. Suliffigissaasoqaavinngilaq Kommune Kujallermi. Taanna uanga uummatinnik pisumik allanngortissavara iseruma, aamma Siumuqatikkut taamaasiussapput. Qujanaq. Siumukkut qujanaq, taava tulliupput Demokraatit takanna. Aallartikkama oqariartorpunga sumiginnaaneq aamma meeqqanik ittoq. Ilaqutariinni aamma taanna pivoq. Meeqqat meeqqerivinni assassaqarnatik sulinngikkaangata inuiaqatigiit tamarmik eqqigaasarput. Angajoqqaat sulisissaapput, assaat pisariaqartinneqarput, naatsorsuutigisariaqarparput meeqqerivinni sulisussat taakkuusariaqartut meeqqanik aamma uagut sulinitsinni paarsisussat. Taamaattorli suliffigissaanissaq pingaartorujorujussuuvoq. Anders isumaqatigivara Siumumi oqariartornerani tassani aamma suliffigissaanermut tunngatillugu atugassarititaasut maannakkut imaannaanngilluinnartut Kommune Kujallermi aaqqiivigisariaqarpagut, aningaasat annertunerit isertittariaqarpagut, ilumoorsinnaanngilaq meeqqat paarsisussaqarnatik, ilaatigut aamma sianerfigineqartarput angajoqqaat suliffimmininngaanniit anisariaqartarlutik, taanna inuiaqatigiinni akisoorujussuuvoq, taanna piaarnerpaamik aaqqiivigineqartariaqarpoq. Qanoq aaqqissinnaasoraasiuk? Suliffigissaanermut tunngatillugu taamaasilluta aamma iterneq tikillugu paasisariaqarparput sooruna taamatut sulerusuttoqanngitsoq. Suliffiit taakkua pikkorissaanerit oqariartussutigineqarpartit, ilaatigut isumaqatiginartorujussuarmik oqariartorput. Taamaattorli aamma uagut nammineerluta qinikkatut atugarissaartitsinissaq kommunerisatsinni aqqutissiuuttariaqarparput. Qujanaq. Demokraatinut qujanaq, tulliuppoq Naleraq takanna. Meqqut apeqqutinnut qujanaq. Meeqqerivinni sulisussaaleqineq aamma assigivaat utoqqarnut sulisussaaleqineq, uani aallaqqaammut oqaatigivara utoqqaat ilaqutaasut utoqqaat angerlarsimaffimminni ikiuullutik kisianni akunnermusialertut sulisarnissaat. Aamma assigaat meeqqat meeraqarinilu sulisut aamma taamatut nalunngilarput nunatsinni tamarmi suliffissaaleqinerujussuaq, taanna ajornartorsiutaat utoqqarni meeqqanilu. Angajoqqaat pisinnaasut sulisinnaanngortariaqarput suliffissaqanngitsut. Assigiinnarpaat tassa meeqqaminnut allatut suleqatigalugit. Tassa taamaattussaagaluarpoq, sulisussat ajornannginnerussagaluarpoq, suliffissaaleqineq milliartussagaluarpoq taamaasilluni. Qujanaq. Naleqqaminngaanniit uunga apeqqummut akissuteqartoqareermat tulliullutik kikkut tappaanerpat Inuit Ataqatigiinni takanna. Karen Kielsen, apeqqutinnut qujanaq. Oqareerpugut suliffigissaanut ineriartoqqissagipput. Perorsaasoq amerlanerusut pigisariaqarparput maani Kommune Kujallermi. Pikkorissaanerusariaqarpugut. Assersuutigisinnaavara sulisut, pioreersut, pikkorissarneqarlutik, angerlarsimatigalutik, nunagisaminniiginnarlutik, ilinniaqqinnissaanik suli amerlanerusut taakku pilersissavarput. Yes, avillugulu uunga eqqaasitsissutigilaassavarput, kisitsisit eqqortut uani aamma takutinneqartariaqarmata, kommunimi meeqqat ukua sipaarniarfigineqanngimmata. Taamaattorli aamma isumaqarpunga aamma kommunit allat angusaat qiviarsinnaasariaqarput, soorlu assersuutigalugu Sermersuumi meeqqerivinni suleriaaseq qiviarutsigu. Ukiorpassuarni aamma tusiapilluni ingerlasimasoq aaqqiivigimmassuk, sulisut pigineqareersut vikaarit taakkua pikkorissarlugit allagartanitsillugit qaammammusianitsillugillu. Taamaalillutik takuneqarsinnaalerput taakkua najummisinnaanngorpaat meeqqeriviit. Meeqqerivinniinnaanngitsoq aamma utoqqarmiinni allanilu isumaginninnermut tunngasut taakkua isumagisariaqarparput sulisussaaleqiffiusuni. Taakkua kommunimi piumassuseqarlutik uagut aamma ingerlateqqissavarput. Qujanaq. Inuit Ataqatigiit taama akissuteqareermata tullinnguuppoq kingulliullutillu uani apeqquteqarami, tassa sulisussaaleqineq uani apeqqutigineqarnikuummat qulleq. Takanna. Sooruna nunatsinni suliffissaaleqisut taama annersisigisoq, sulisussaaleqinerlu eqqarsaatigalugu. Sooruna taama inissisimaannartugut nunatsinni. Isumaqarpunga taanngitsoorneqarsinnaanngitsoq, maannakkut socialit pisareqqavaatigut, ikiaroornartut imigassat pisareqqavaatigut, taakkuuppullu siullerpaatut uanga eqqarsartaasiga malillugu aaqqitassarput. Sulisut salliutinneqartariaqalerput nunatsinni. Amerlavallaaqaagut ikiaroornartumik imigassamillu atuisut. Aaqqitassaapput taakkua siullerpaamik. Taamaattumik uagut iseritta. Uanga erngittakka ernutaqqiitikkaluttut taakkuninnga atugaqarnissaat soqutiginngilluinnarpara, taamaattumik uanga sorsuutigissavara taanna annertuumik, Kommune Kujallermi ajornartorsiutaamik annertuumik. Nunattunnullu tamarmi isumaqarpunga taanna saneqqunneqarsinnaanngitsoq ajornartorsiut aaqqitassarput, ikioqatigiittariaqalerpugut. Qujanaq. Kommune Kujallermi tassa sulisussaaleqineq pillugu Karla Kielsenip apeqqutaa tamaanga killeriarlutigu. Anna, qanoruna, Karen Kielsen, aappi, taassuma apeqqutaa tassunga killeriarlutigu. Maannakkut tulliulluni apeqquteqartussaq, Annassi K. Carolussen taanna takusaqarfigissavarput. Kommunalbestyrelsimi Kommune Kujallermi qinaqqusaartunut tamanut. Ukioq 2023 aningaasartuutit suli akuerineqarsimanngillat. Aammalu kommuni aningaasaqarnermut tungaatigut annertuumik kinguaattooqalluni. Ilissi kommunalbestyrelsinngortussat taamatut artukkarneqareerlusi suliassamik aallartitsisussaavusi. Suleriuseq qanoq ittoq ingerlanniarpisiuk? Ilanngullugulu isumaginninnermut tunngassutillit tamarmik Namminersorlutik Oqartussanut tiguneqarnikuummata. Tamanna innuttaasuulluni artornarlunilu nuanniittoq. Qujanaq. Alluitsup Paaninngaanniit tassa Annassi Kleist Carolussen taama aperivoq. Tassa uani aningaasaqarnerup Kommune Kujallermi ingerlanera annermik apeqqutigivaa. Siulliullutik nappaasut takusinnaasakka tassaapput Atassut. Takanna. Ja, qujanaq. Apeqqutit artornartut takkussuutilerput. Aamma naatsorsuutigisariaqarparput. Taamaakkami aamma amerlapput qinigassanngortitsit. Taarpoq taarsissallugit taama ittoq qinigaassasoq nutaat. Krydsiliisartut eqqarsalaarniaritsi putorujorujussuaq qernertoq aajuna matuugassarput. Kissaatit tikitsinnagit. Isumaqarlunga uanga qineqqusaasallunga atuarfeqarnera nuanningaarami immaqa tamarmik uniformillit soqanngilaq. Turistimik immaqa tivulertitsisut aamma soqanngilaq. Taakkulluunniit tikissinnaanngilakka. Inuussutissarsiornermi, aallutallit sponsoriusut timersortarfinnut, timersoqatigiinnut, taakkulluunniit eqqaasinnaanngilagut aali atuinissamut, aanngaarniutinillu imigassamillu pinaveersaartitsisut. Taava ilisimatusarnermut aamma nalittarfinnut puiorsiuk. Matoq una qernertoq matoqqaartariaqarparput, immersugassarput, taamaakkami ilungersorluta, eqqarsartariaatit innarloqqasut inissiisarfianni pilerseqatigiittariaqarpugut arlaatigut minnerutilerlugit taakku taava sulisussat ajornaatinerusumik pissavagut. Ilumoortumik kisimiisinnaanngilagut, illit ikiortuisariaqarputit. Qujan. Aap, tassa tassuminngaanniit Heidi Møller, qujanaq, tulliullutik nappaanikuupput Demokraatit, takanna. Qujanaq, qujanarlu Annas apeqquteqarninnut pingaaruteqartorujussuuvoq, aningaasaqarnerput ilumoortumik aappaluttumik ikittaarpoq. Tassa taama ajortigivoq. Uagut missingersuutinik tunngatillugu 2023 akuersinermi 53 millionit sippoqarsimapput, missingersuutit 53 millioninik ukiumuinnaq sippoqartoorissitaapput. Tassa imaappoq. Uagut missingersuusiarinikuusimasugut kommunalbestyrelsini akuerisimasagut taakku sipporujussuarlugit ativiseqarpoq. Taassumalu aamma kingorna maannakkut oqariartornerattut Inunnut Isumaginnittoqarfik Kommune Kujallerminngaanniit suspenderigaanikuuvoq. Tassa akisussaaffik qitiusoqarfimmi inissinneqarnikuuvoq, qitiusoqarfimminngaanniit ikiorsiiseqariartornikuuvoq, naluarput Inunnut Isumaginnittoqarfik Kommune Kujallermi qaqugu tigoqqinneqassanersoq. Tassa taanna apeqqut aamma. Aamma 22 procent ukioq manna aningaasartuutigineqartut Naalakkersuisoqarfimminngaanniit aqunneqartussat suli ilisimaarinngilarput qanoq inissisimassanersut, qanorlu annertutigisumik ativiseqassanersut. Taanna annernartorujussuuvoq qinikkatut kommunalbestyrelsen aap uagut Demokraatininngaanniit suleqataanikuugaluarluta taamaattorli aqutseriaaseq isumaqatiginagu arlaleriarluta killissaat tikillugu oqariartortarpugut akuerisinnaanngilluinnarparput taamatut ingerlasoqartoq. Kikkunnut kingunerluuteqarpa? Akisussaatitseqanngimmat maannakkut inuiaqatigiit Kommune Kujallermi nammatassinneqarpugut tamavitta. Taanna ilungersunarpoq aamma ilumoorpoq oqariartorpoq. Qinikkat tullii aamma taamatut nammataqartussaassapput inuiaqatigiit aamma taamatut nammataqarlutik. Demokraatit, tassa 2 minutsit naapput. Qujanaq. Tulliullutik nappaasoq tassaavoq Naleraq, takanna. Annas, apeqqutini qujanaq. Kommunimi aqutsineq siullermik takuarput Kommune Kujallermi qanoq ilungersunartigisoq. Allaat artorsartitaavugut tamatta. Taamaateqaqqissanngilaq. Kommunimi suleriaaseq nakkatigineqarluartariaqarpoq nakkatilliisumik. Qaammammoortumik tamarmik kontumik misissorneqartalernissooq. Taamaasilluni nakkatigineqarneq Kommune Kujallermi iluarsiartuaasooq. Qujanaq. Naleraq taama akissuteqareermat tulliulluni nappaapput Qulleq, takanna. Qujanaq. Uanga isumaqarluinnarpunga Qullerminngaanniit. Sooruna maannakkut taamatut inissisimasugut? Miserratiginianngilara uanga. Sinniisutut aamma ilaasarnikuuvunga ataasiarnanga. Kikkunuku taamanikkut siuttuusut? Inuit Ataqatigiit Siumukkullu maannakkut Demokraatinut nuunnikut qimarratigineqarsinnaanngimmat pissutsit piviusut isumaqarpunga nassuerutigineqartariaqalerlutik. Isumaqarpunga nassuerutigineqartariaqalerlutik kommunimi aqutsisut taakkua økonomi udvalgeqarput. Kikkunuku økonomi udvalgimi ilaasortaasut? Sooq qimarratiginiartigissavaat kommunimi aqutsineq? Eqqortumik sulissagunik uanga ataasiarnanga aamma sinniisutut ilaaninni kumoortarnikuuakka itertariaqarmata kommunimi siuttuusut. Taamaattumik una uagut Qullerminngaanniit sassarpugut tamakkua sooq assersuutigalugu. Qanoq ilillutik iniminnginnit sassugunik sinniillutik 300 millioner sinnerlugu taamatut isumaginninnermi ativissuugut, akissaqarfiginngilarput, isumaqarpunga aaqqissuusseqqittariaqalersugut, inuiaat maannakkut taama ikitsigaluta socialimut atikkagut annertuallaarujorujussuaqaaq uagut isitsinni. Taamaattumik una suleqataassalluta sassartugut, misilissuit aalisartunut siuttulerlusi, taava qanoq allannguuteqarsinnaanersoq takussavarsi. Qulleq, qujanaq. Qullermut qujavugut, taava tulliullutik nappaanikuupput Siumut, takanna. Qujanaq aamma soorunami apeqquteqartumut Annassimut qujanaqulooq, tassa taanna inissisimaffipput tamaavitta qanoq itsiinersoq tassa naliunnaarnikuuarput. Ilungersunarpoq aamma qinigaaffinni arlariinni taamatut inissikkiartuaarusaarneq aamma taanna oqaluttuassami ilaareernera aamma taanna isumaqarpunga unneqqarissumik taaneqarsinnaasoq. Tassa suliassaqarpugut Kommune Kujallermi aningaasaqarnikkut pitsaasumik ingerlariaqqinnissatsinnik ujartuisariaqarpugut qanoq iliuusissanik. Ullumikkutut ingerlaneq naammakkunnaarpoq. Aamma aningaasat isumalluutigisagut kaaviiaartitagut Kommune Kujallermi isumalluutiginaraluaratsigit ukua putorujussuaq taanna matoorniagassarput taanna matoorneqarsinnaanngilaq. Taamaakkami siuliini apeqquteqartuni taanna tikinneqartuni isumaqarpunga pingaaruteqartoq kommunitta allanik aningaasanik pissarsilluni taamatut qitiusuminngaanniit arlaannik suliassanik akisussaaffinik tigusaqarluni kommunitsinnullu aningaasaqarnitsinni pitsaasumik sunniuteqartumik kinguneqartumillu iliuusissaq taanna pitsaanerpaatut isumaqarfigigatsigu Siumuminngaanniit taanna oqaatigissavarput. Taamaakkami tassunga killippugut kisianni alloriaqqissagutta ullumikkut ingerlaneq taanna naammanngilaq, annertusaasariaqarpugut, annertusaanissarlu taanna isumaqarpunga kommunalbestyrelsinngortussap nutaap taanna pisussaaffeqarnermigut naammassisariaqaraa. Uani apeqqummi tassa Siumut qutsavigeriarlugu aningaasaqarnermut tunngasunut apeqqutit qularnanngitsumik tikeqqissagunnarsigigut, kisianni apeqquteqartup uani apeqquteqaataa kingulliullutik akissavaat Inuit Ataqatigiit, takanna. Qujanaq Annas Karolussen Alluitsup apeqqutinnut. Aap, ukiut sisamat qaangiupput oqaratta, kommuni maani torersaasinersuaqartariaqarpoq. Tamannali aamma siuttunngussutigigipput isumaqarpunga. Aap, timitalersuilluta aamma pilersitsivugut, ukiuni amerlasoorpassuarni kingumut qiviarutta, aningaasaqarneq ammut ingerlajartuaarsimassaaq qularnaarlugu taakkua maannakkut paasilerparput. Ukiorpassuarni taakkua paamaarinneqarsimasut aap paasivarput, taannalu uagut akisussaaffik tigullugu. Aamma suleriaqqinnissatsinnut tamatta ukua partiit tamarmik peqatigalugit isumaqarpunga suliareqqittariaqaripput kommunip aningaasaqarnera aamma qummut aallarteqqissagutsigit. Eqqaasitsissutigerusupparalu una 23 tunngasut akuerineqarmat ungasinngitsumik kommunalbestyrelse ataatsimiinnerani. Taava allorissaarneq tamatta tigusariaqarparput. Tamannalu uagut aamma siuttuuffigeqqinnissaanut piareersimalluinnarpugut. Nassuerutigineqaqqittariaqarpoq kommunip aningaasaqarnera aap suli paasisissaqarpugut amerlasuunik. Tamannalu aamma torersaaseqqinnissatsinnut siunnerfigissavarput. Qujanaq. Inuit Ataqatigiit taama akereermata tassa uani apeqqut aamma partiit tamarmik akereermassuk. Maannakkut unillatsiartussanngorpugut, partiini sassartitat taakkua paarlaanniassammata. Tassa akineqareermata immikkoortoq siulleq naammassingajalerparput. Minutsit qulit missaanni unikkallassaagut uanilu tassa aallarteqqikkumaarpugut kingorna.